Ja niin, palun, Terje. Järgmisenä räägib opiski ühtpidi kergemast, aga noorukitele siiski väga suurt muret ja probleeme tekitavast haigusest aknest. Terje Kukk töötab Tartu Ülikooli kliinikumi nahakliinikus, ta on väga otsitud dermatoloog. Ja siis aknehaiged noorukid saavad temalt nii häid nõuandeid kui ka kindlasti emotsionaalset toetust. Palun, Terje! Lugupeetud kolleegid, mul tõesti hea meel teiega jagada täna seda teemat, sest ma arvan, et kui öelda sõna nooruk, siis millegi pärast vist tuleb enamusele ka ette see, et seal näonahal võiks mõned vistrikud olla. Ma annan teile täna väikese ülevaate, mis nende noorte inimeste nahas siis toimub. Kui dermatovenerologid ja perearstid puutuvad selle teemaga igapäevaselt kokku, siis teiste erialade kolleegid, nagu Kaja juba tutvustuses ja sissejuhatuses siin ütles, et te puutute kokku igapäevases elus, kas siis oma lastelaste või laste näol siis, et kuidas siis nendele seda paremat, mis nendega siis seal toimub. Akne on naha ja on naha rasvunäärmed ja neid ümbritseva koe krooniline põletik ja sellest akne probleemist saab aratud kuski 80% elanikkonnast. Kus juures 85% neist siis vanuses 12-24 aastat. Lööve paikneb enamusti siis näol, seljal või rinnakul. Akne tekke põhjused on neli. Toimub siis liigne rasuproduktsioon läbi siis androgeenide stimulatsiooni. Karvafoliikuli ja rasunäärme ühise viimajuha sisene liigse arvestumine toimub ja bakteri propioonibakter aknese rohkenemine läbi selle ja põletiku tekke. Kogu see viimajuha kitsenemine siin läbi selle liigse arvestumise, see viib, tekitab siis äravoolu takistuse ja sellest siis ka nende põletiku elementide tekkimise. Ma võtsin või palusin statistikat kolleegilt nahaiguste kliinikus 2013-2014 siis pöördunud aknediagnoosiga patsientide kohta vanuses 12-16 ja 17-26, kus siis L70.1 märgib ära raske akne. Ja kui ma neid numbreid vaatan, siis kui panna neid kaks vanusegruppi kokku arvudega 1167 ja 2759, siis ma pean ehmatusega märkima, et üks põhikohaga arst meil võtab kuuetunnised vastuvõtud ja me aasta jooksul ongi keskmine visitatsioon ongi kuskil 3700 kuni 4000 patsienti, siis ma hirmuga vaatan seda numbrit, et praktiliselt ühe arsti aastane tegevus läheb juba akne haigetele. Akne põhielementiks on komedoon. Ja neid on siis kas avatud või suletud komedoonid. Ja nagu juba eelnevalt teile mainisin, et tegemist ongi see, et see rasu, mis liialt toodetakse, see ei saa välja. Eriti nende, see on hästi ilmekalt, tuleb siin nende suletud komedoonide juures välja. Ja igapäevast tööd tehes ma võingi öelda selle praktilise kogemuse peale, et kõige raskem ongi seda kinnise komedooniga aknet ka ravida või talle head ravitulemust lubada. Põletikuliste lööbelementide paranemisel jäävad siis kas pigmentlaigud või armid. Hästi huvitav on see, et tullakse öeldakse, et ega mul ometi arm ei jää. Aknest jäävad alati armid, sest protsess on päris nahas. Aknest jäävad alati armid. Ja pärast mitte vähem noorele teemaks see akne ise, on just see sama, mis need jääknähud pärast jäävad nende armidega, eriti kui veel siis need hypertrofilised armid jäävad, mis on absoluutselt tema meeleolu häirivad. Akne põhivormideks ongi komedogeenne, siis põletikuline või sõlmelist süstiline
akne ehk raske vorm. Ja dermatoveneroloogidena me tõesti väljakutsed pakkuvaks on meile just see sõlmelist süstilise aknega toimetamine siis. Siin veel teile need pildid avatud komedoonidest, suletud komedoonidega patsiendid. Ja kuidas me seda raskusastet neil hindame, selleks on teatud meetodid välja, siis kasutatakse teatud meetodeid, need kas siis loetakse üle lausa need mittepõletikuliste ja põletikuliste lööbeelementid, siis loendatakse või siis vaadatakse, kui suures ulatuses või raskuse ulatuses, siis kas on see komedoonakne kerge mõõdukas või raske papulapustuloosne või siis raske sõlmeline akne ja alati hinnatakse ka, kasutatakse ka raskusastmete juures elukvaliteedi hindamist, mida me küll kindlasti oma igapäevapraktikas ei tee. See on õppematerjalist pilt, mis tõttu siin neid silmad kaetud ei ole, aga te näete, saate aru, millega on tegu. Et tõepoolest, kui siin esimesel pildil on kerged, üksikud, põletikulised, paapult komedoonid, siis järjest rohkemaks põletikuliseks nad lähevad ja kuni siia alla paremasse nurka jõuame, siis on need tõelised süstid, sõlmed, mille ravi need patsiendid meil ootavad. Patsiente oma praktikas siis konglobaataknega, mida nad, ma edasi mainin seda ravi siis, mida nad tihti peale ei talu võib-olla või see tuleb neile ootamatuna, on see, et kui me raske akne ravis spetsiifilise ravivõtte peale paneme, siis see lööve ägeneb omakorda veelgi ja nad arvavad, et see ravim tekitab neile nagu, et on halvem, mitte et ta ei paranda teda. Ja sellest võib tuleneda ka ravist loobumised. Siin on ka mul üks patsient, kelle ma on 94. aasta pilt mul siin üles võetud ja ma pean tunnistama, see poiss paranes 94. aastal väga ilusti, aga just nüüd on ta teisel ravikuuril, sest ta on tõepoolest domineerivalt armidega, kuid vaatamata sellele, et on jäänud 15 aastat või vahet juba seal, et siis ta mõned sõlmed ja on uuesti aktiveerunud ja vajab kordus ravikuuri. Raske akne mõjutab oluliselt patsiendi meeleolu ja on sellega siis ka üheks depressiooni põhjuseks ja kui te nüüd neid, kui ma nüüd teile neid pilte näitasin, siis on ilm selge, et üks noor sellise nahaga kindlasti olla ei tahaks. Ravi, kuidas me korraldama? Ikka vastavalt juhenditele ja mul on muidugi hea meel öelda, et meie selts on aktiivne olnud ja 2001 meil ka oma akne ravijuhend on olemas, aga üldiselt me lähtume siis juba olemasolevatest Euroopa ravijuhistest. Ülevaatlikuks teile siin välja tuues, mis võimalused meil neid noori aidata on siis meil on lokaalsed ravimid ja süsteemsed antibiootikumid, siis on bensüülperoksiid, aselainappe ja retinoidid, mida siis omakorda lokaalsetest vahenditest on ka kombineeritud preparaadid meil bensüülperoksiidi ja antibiootikumiga, klindamütsiiniga ja siis retinoid bensüülperoksiidiga, vabandust, retinoid antibiootikumiga. Ja siin siis ära toodud, millised ravimid, millistesse akne mehanismidesse, mis etiopatogeneesi mehanism üldse mõjutavad. Ja ma isegi armastan seda tabelit oma patsientidele näidata, sellepärast siis nad saavad aru, et kuhu ma ühe paikse ravimiga üldse toimida saan. Nagu te tähele panete, on hästi oluline ju rasu erituse vähendamine ja paiksed vahendid seda absoluutselt ei tee.
et lootus nüüd ainult paikse vahendiga see akne kontrolli alla saada raskema vormi korral lihtsalt ei ole reaalne. Süsteemsetest vahenditest on meil siis antiandrogeensed preparaadid, antibiootikumid ja isotretinoiin. Ja mida nagu nendes juhistes tuuakse välja, mitte et ma hakkaks neid kõiki raskusastmetel siin välja tooma, millist preparaati millisel puhul valida, vaid meid suunatakse mitte kasutama siis monoteraapiat lokaalse antibiootikumiga, paikset ravi monoteraapiana raske papulopustuloosse või nodulaarse akne korral, siis süsteemset klindamütsiini, seda me üldiselt suhteliselt vähe ka kasutame, aga meil on põhiliselt doksotsükliin, mida me kasutame, et klindamütsiini siis vältida, et ravim peab jääma siis raskemate infektsioonide korral raviks, ja viivitamist süsteemse retinoid ravi alustamisega. Süsteemne retinoid ravi, ma lihtsalt ütlen selle välja, selleks on meil isotretinoiin. Et kui on selge näidustused, siis pigem siis alustada varem kui hiljem. Sõlmenis, ma sellest ka üle ka ümber ei saa, et ma sellest isotretinoiinist ei räägiks teile. Tegemist on siis 13 siis retinoid happega ja esmavaliku ravimiks ta sõlmelissüstilise akne puhul on, aga me selle ravi korraldamisel me peame olema hästi oma, ennem ravi alustamist peame oma patsiendi väga hästi ära nõustama, sest tegemist on süsteemse raviga, on tegemist A-vitamiini teisendiga, sünteetilise teisendiga ja ravil on teada olevad kõrvaltoimed. Teiseks valikuks sõlmelist süstilise akne puhul on siis süsteemne antibiootikum ja siis lokaalselt üks järgnevatest, kas siis adapaleen bensüülperoksiidiga või siis aselaniinappe. Nagu juba eelnevalt mainisin, selle isotretinoiini kõrvaltoimed, mis on uulte kuivus, need, mis on omased A-vitamiini hüpervitaminoosile. Ja ma ei tea ühtegi patsienti, kes oleks minu praktikas pääsenud, et huuled ketendama ja kuivaks ei lähe või suunurgad katki ei läheks. Tekitab ka see preparaat siis nina ja silmalimas kesta kuivust. Ja läbi selle, kui ta siis nina limas kesta kuivatab, kui noor nuuskab, siis kooriku eemaldamisel lihtsalt saab väikese ninavere jooksu. Õhetus, punetus tekitab ta näonahale ja küllalt sageli eriti siin kevadperioodil, kui see päike rohkem välja tuleb ja ka suveperioodil me näeme, et tekivad ka kätele, tabakätele punetavad, ketendavad laigud. Ja siin mõned näited siis, et see on kõik käib selle asja juurde, mitte see, et me peaksime kohe mõtlema, et see ravim on halb ja me ei tohiks talle seda korraldada. Samamoodi kätedermatiid siis, sinna lähevad niisutavad kreemid, vajadusel ka steroidi ja ta teeb oma ravikuuri ilusti lõpuni. Ja miks me seda ketendust näeme, on see, et retinoidid põhjustavad, nad vähendavad profilagriin mRNA taset ja sellega häirivad profilagriini konversiooni filagriiniks. Isotretinoiini kõrvaltoime on annuses sõltuv ja sellised keskmised ravidoosid, millega me tavaliselt toimetame, on 0,5 kuni 1 mg kilogrammi kohta päevas ja siis keskmine ravikuuri kestus on kuskil 4 kuud, kuni 6 kuud ja öeldakse, et selline hea ravitulemus või sellise, et neid tagasilööke meil ei oleks, et see kumulatiivne toos peaks olema ravikuuriks 120 mg kilogrammi kohta. Kirjanduses on arutletud, isotretinoin on hästi palju tähelepanu pälvinud akne ravi juures noorukitel. Kirjanduses on arutletud depressiooni ja suitsiidi riski seoses isotretinoin raviga. Aga kellele see ravi peale pannakse, on tegelikult ju raske aknet põdev patsient ja veenvaid tõendeid nüüd selle kohta, et just seda suitsiidiriski seal rohkem oleks, et see ravim seda tekitaks,
ei ole, küll aga on veenvad tõendid selle kohta, et akne tekitab meeleoleva häirete depressiooni. Siis on arutlus on kirjanduses selle kohta, et on põletikulise soolehaiguse ja isotretinoiini seos, aga pigem on sealt teile välja toodud, et pigem akne ise võib olla põletikulisele soolehaiguse riskiks. Ma toon ära teile ka akne erivormid, imikuja akne, troopikakne, steroidakne, millega steroidaknega puutuvad kindlasti kokku jällegi teiste erialade inimesed, kes noorikitele on sunnitud panema kasutama raviks pikaajaliselt steroide. Ja siis psühhogeenne akne, aknefaktiitsia. Siin siis mõned näited. Võib-olla esmapilgul tundub, et järsku on allergik, aga vaadates lööb elemente, siis on päris korralikud paapulid ja kometoonid siin lapsel imikul olemas. Ja siin ma tõin ka ekstra välja, et ei ole atoopiline dermatiit, mis tähendab seda, et see on minu enda praktikast, et ta on juba korraldatud näiteks piimavalguvaba dieedile ja nii edasi. Ja siin näide steroidaknest, see on ühtlane pustulaarne lööve. Ja see on ekskoriatsioonidega aknefaktiitsia, see on noorte tüdrukute selline marrastustõbi ja lihtsalt nad tekitavad endale selle akne paremini. Või see on ka, seal ei olegi tal hullu löövet, võib-olla 3-4 väikest kinnist komedooni, kuid lõpuks on seal siis selline pilt, nagu te siin näete. Aga akned siiski on soodustavad, nagu ma juba mainisin, on hormoonid, ebasobiv nahaoldusvahendite kasutamine, geneetiline eelsoodumus. Ja müüdid põhjusest on halb hügieen, liigne šokoladi söömine ja vähene seksimine. Akne fulminantsi on üks erivormidest ja ma korraks lähen tagasi, et siin on see, need on noored, kes on aknega, kes võivad pöörduda erakorralise meditsiini osakonda, kes tulevad, et on ägedad üldsümptomid ja millel on väga iseloomlik just liigesvalu. Üks minu patsientidest. Tänan kuulemast.